Jajevasináke che hentekuéra. Vacina contra coronavirus og̃uahẽma. Heta luta rire, avakuéra oipyhy direito ho'u hag̃ua vacina ha'e rañeve oĩ jave campaña de vacinação. Kóa ko vacina og̃uahẽva ojetestáma Brasil-pe ha heta tetã ko mundo rehe. Upéagui ha'e iseguro, ja'úramo ndajaikomo'ãi cobaya-ramo. Vacina ha'e ojejapo omombáy hag̃ua ñande rete ko mba'asy pyahúpe. Og̃uahẽ jave mba'asy pyahu, vacina ñanepytyvõ japyta hag̃ua preparado ikatu hag̃ua ñande mbarete ichupe. Yma rupi ndaipóriramo guare vacina, heta ñande gentekuéra omano mba'asy guasu rupi, ogueru va'ekue karai kuéra. Ko'ág̃a rupi jaikuaáma vacina pe mba'asýpe, mba'asy mbarete sarampo, paralisia infantil ha tétano. Nañahenduvéi térã opyta ikangy. Umi ami proteção oĩma yma jajevacinárõ mante. Ko'ág̃a tekotevẽ jajevacina nomanói hag̃ua ñane irũkuéra ha ndohói hag̃ua hospital-pe coronavirus-gui. Ani jakyhyje, vacina iporã. Ñembo'e rupive ave, pohã ñanakuéra, máscara, vacina omombiro'y pe mba'asy. Vacina ha'e ñane rembiporu ñamokañy hag̃ua coronavirus-pe. Jajevacináke, che gentekuéra.